Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. January ni 24 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Yisucu le Miang ah rallam a siarmi ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i minung 22 an thi. Phaya Tungsu lei ah ralkap thazaang chap dingin a rami sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pathum an thih pinah sehmeithal pakhat zong an chuh hna. Mukoh peng chungah sac ralhrang pawl le PDF karlak kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung 30 hrawng an thi. Yinma pinah sac ralhrang pawl nih khua khuasarih i mipi inn a za reng lo hna cu mei in an khangh. Kata peng Alecun khua i a ummi fimcawnnak sianginn i tel in mipi inn inn 30 reng lo hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh. January ni 23 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 49 an thi timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawngchimnak kan ngeih caah like le share zong rak kan bawm ve dingin kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Yisucu le Miang ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i minung 22 an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Makuai ramṭhen Yisucu peng, Yisucu khuachung i ummi Myoma palek sakhan pawngah cycle in king a hlehmi ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i sac ralhrang lei minung pahnih an thi tiah Yisucu peng in mipi vengtu ralkap chungtel pakhat nih Yakung Khat media a chim. Tuni January ni 24 zinglei suimilam 4 hrawngah cycle pathum in king a hlehmi ralhrang pawl hna cu Yisucu PDF Pakha Phah pawl nih Myoma palek sakhan le Tengku Datsi dawr ah bomb an puah hnawh hna hi a si i minung pahnih an thi tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Magway ramṭhen Myaung peng Kaindaw mah palek sakhan le Waltu Yiname sakhan karlak ah ke in riahcaw a chaami ralhrang pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i minung pakua renglo an thi tiah theih a si. Nizan January ni 23 zanlei suimilam 3 hrawngah Pakhuku khua Waltu Yiname sakhan ah riahcaw chan dingin a kalmi ralhrang thazaang 50 hrawng hna cu ke in rallam an sial lioah mipi vengtu ralkap pawl nih bomb lunghlei ngai in an puah hnawh hna hi a si. Sac ralhrang lei in a thimi an tam pinah hliam a pumi zong an tam. Mah bantukin a thimi le hliam a pumi hna cu sac ralhrang pawl nih mawṭaw pathum in an ṭin hna i Pakhuku khua hrambunh in a ummi Battalion 101 ah an kalpi hna tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi mipi vengtu ralkap a simi Yisucu PDF Takhwai Ṭih, Takhwai le Mongdan Taphwaih le MU GDF phu pawl hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Phaya Tungsu lei ah ralkap thazaang chap dingin a rami sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pathum an thih pinah sehmeithal pakhat zong an chuh khawh hna timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh Chain Saihci peng Phaya Tungsu lei ah ralkap thazaang chap dingin a rami sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pathum an thi tiah Lion Battalion Commando sin in theih a si. January ni 24 ni ah Kayin ramkulh Phaya Tungsu le Chain Saihci khua karlak ah ralkap thazaang chap ding a rami sac ṭamah 44 kuttang rianṭuantu ralhrang pawl hna cu Lion Battalion Commando le ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah kaphnih karlak ah kahdohnak fak ngaingai in a chuak tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pathum an thi i minung panga fak taktak in hliam an pu. Mah lawng si loin sehmeithal MA2 zunkhat zong an lakpiak khawh hna tiah Lion Battalion Commando hruaitu sinin theih a si. Mukoh peng chungah sac ralhrang pawl le PDF karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang le minung 30 hrawng an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Mandalay ramṭhen Mukoh peng chungah sac ralhrang pawl le PDF karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang le minung 30 hrawng an thi tiah NUG Battalion 1222 i chimphuannak nawl a ngeitu nih a chim. January ni 20 zanlei suimilam 12 le cheu hrawngah Mukoh peng Muhing khua pawngah NUG Battalion 1222 i Sitan sakhan hmun ah sac ralhrang pawl nih vanlawng in nazi cheu chung hrawng kahdohnak a tuah i vawlei lei zong rallam hmunli ah ralkap Rallam hmunli ah sial in ralkap thazaang 200 hrawng hi rallam sial in kahdohnak an tuah. Kahdohnak chungah sac ralhrang le minung 30 hrawng an thi tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih vanlawng in kahdohnak an tuah hin jet vanlawng pathum in bomb lung 30 an thlak i seh meithal zong in voi hra nak tlawm lo an kah. Mah lawng si loin vawlei lei zong in rallam an sial i 40 mm, 60 mm, M9 le a dang hriamnam ngan zong an hman tiah theih a si. Kahdohnak chungah NUG Battalion 1222 in Sicawng hmu pakhat vanlawng in rak thlakmi bawmci nih peh ruangah a nunnak a liam i minung pathum fak taktak in hliam an pu. A dang mipi vengtu ralkap tu cu an him tiah theih a si. Kahdohnak chungah an sakhan cu an chuahtak i miset, dynamo, cycle panga, eidin tirawl tam taktak le ralkap pawl i hmanmi thilri pawl hna an sung tiah theih a si. Yima pinah sac ralhrang pawl nih khua khuasarih i mipi inn a za renglo hna cu mei in an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen, Yinmapin peng ah sac ralhrang pawl nih khua pawl hna cu nizan January ni 23 ni ah mei in an khangh hna i mah an khanghmi mei pawl hna cu PDF pawl nih a caan luan hlan ah an hmih khawh hna tiah tualchung mi le PDF thawngzamh sinin theih a si. Yinmapin peng Cauhmuai khua panmi a simi khua khuasarih hna cu sac ralhrang pawl nih January ni 23 ni ah luhhnawh in an khangh hna hi a si. Mah an khanghmi hna hi Cauhmaw khua, Pantingping khua, Impat khua, Cetsia khua, Cauhkung khua, Nawping khua le Cumpaw khua hna an si i mah khua khuasarih hna i mipi inn a za renglo hna cu mei in an khangh tiah theih a si. Sac ralhrang pawl cu khua chung in an chuah le cangka in PDF pawl nih khua chung i mei pawl hna cu luhhnawh in an hmih hna tiah theih a si. Kata peng Alecun khua i ummi fimcawnnak sianginn i tel in mipi inn inn 30 deng cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kata peng Alecun khua i ummi fimcawnnak sianginn i tel in mipi inn pawl hna cu sac ralhrang pawl nih pehtlai in mei in an khangh hna tiah tualchung mi sinin theih a si. January ni 19 zanlei sang ah Kata peng AOT tiva nichuahlei tlang i a ummi khua pawl hna ah sac ralhrang pawl cu an rak phan i January ni 19 ni zanlei le January ni 20 zinglei sang ah Alecun khua i khuathar le khuahlun khua hnih ningin sac ralhrang pawl nih mei in an khangh. Sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah Alecun khua i fimcawnnak sianginn i tel in mipi inn inn 30 dengmang a ciam. Alecun khua mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna i rallam cu Nga-u khua lei ah an kal tiah theih a si. Atu thla January thla chung i i thawk in sac ralhrang pawl cu Kata peng chungah an luh caah mipi vengtu ralkap a simi KIA, ABSDF le ṭangṭi phu fonh hna he kahdohnak pehtlai in a chuah caah mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi zong an um lo an um i mipi a thong renglo hna cu ralzaam dirhmun in an um hna tiah theih a si. January ni 23 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 49 an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Myanmar ram chung i January ni 23 ni a chuakmi kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 49 an thi tiah mipi vengtu ralkap pawl i langhtermi cherhchan in Yangon khat media nih a langhter. Sac ralhrang lei minung 49 a thimi hna hi Yangon, Mandalay Amyanland Mandan Tayachok City in pahnih, Mandalay ramṭhen Mukau in 30, Pekhu ramṭhen UTC in pasarih, Sagaing ramṭhen Khin U in panga, Sagaing ramṭhen Pale in pali, Magway ramṭhen Pakhuku in pakhat an zate minung 49 an thi. Mipi vengtu ralkap lei in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek ve tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang kan zoh i a ka ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mong ṭha u. Kan run in chum tua la, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan.